I'm copying him, bro. Never. I'm copying him. Never became friends. Every time we became friends, bro, help me. Are you? Are you? Where the motherfucker? Uy, uy, yan na. Yan na. Oh, galit. Oh, galit. Oh, galit. Oh, galit ka lang. Ay. Uy, ay, ay, ayusin mo yan. Ikaw dyan. Ikaw yung magayos. Sige. Ikaw magayos. Ikaw magayos. Kaya magayos. Ay, galing. Lilive yan ulit. Puh! Ban ako na naman ni YouTube dyan. Mamaya. Ganun pa eh. Puh! Puh! Ay! Puh! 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 Ang galing! Stricto pa man din tong player. Oh! Nakagalit pa kasi oh. Tapos infected pa ako ng pagalit. Puh! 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 Galing na! Puh! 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 Ay! Oy! Galing ba, boss? Galing mo, Francis! Parang lang pansit. Ganun pa si Indonesia. Sige, asarin kita dyan. Anong ginagawa ko? Wait. What the? Hoy, saan ka pumunta? Parang lumipad siya, oh! Oy, saan na siya? Oy! Oy, yun siya! Nasa kabila. Ay, copy ko lang yung emotions niya. No, bro. Tignan ka, sinsukan to. Kinakopya ka, Sunshine Blue, wala ka dyan. Hacker yan eh, hacker pa man din yung naglalagi. Ito, uy, wow! America! Easy ah. Easy, kibalong ko. Hindi, kaganyan ah. Sige, wala na. Leave ka na dyan. Mablock ka dyan. Sige, kay Indonesia. Po, galit ulit siya, oh. Oh, Pau, galit to. Pau, galit to. Pau. Leave na naman yan. Oy, sa kanya yan. Silan sa kanya yan. Oy, kay Silan yan. Oh. Kulit kaksaw. Oy, di ko nakikita. Po. Tapos magagalit na naman yan. Now, yan, Naver's getting happy and magalit na. Bro, please! Sabihin mo sa akin, lagi ka nagagalit. Parang ganyan ka lang. Oy, kay Silan yan! Sabi ko sa'yo! Yan na. Po, gusto niya maging island, oh. Ay! Ayaw niya na, oh. Ayaw na.
Ayun. Happy daw. Si Happy, oh. Happy, bye. Priyas lang ako, boy. Ito sa kanya, boy. Umal ka ba, eh? Boy, live na yan po. Live na yan, ah. Live yun. Yeah, no, live. Live. We go live. We go far away. Nagre-rage bait. Ang isang best friend ko gusto mag-live, oh. Ano ba yun? Boy, please, bro, save me. Why are you like this? Always galit. Are you ready? Oh. In my parachute. Ang tagal mo. Alin ang giging niya? Patay o si Iran. Sige, kopya na kita. Yan na yung next joke lang. Ito, hanap na ako next. Bakit ganyan si USA? Confused ka ba? Ay, natural. Naging master. Naging master. Update. Nagiging na ako. Hallelujah. Hallelujah. Oh, tapos ka na. Ikaw dyan galit eh. Ayaw ko na ikaw. Oh, yun! Nagaygan na! Huwag sinabi ko sa'yo, boy. Please lang. Please, piranit, this anis kara, O-S, ali, E-A-A, is, O-O, E-A, O-O. Wait. Whoopee! Uy, ito na lang yun, gayahin ko, oh. Heartbroken pa man. Yun, oh. Pa, galit pa to. Galit. Furious! I am furious! Pow! Ako ay furious! Ito ko mag-iingit na princess! Free tag! Free Palestine! Free Palestine! What the are you doing? Asan na yan? Wala. Mali ka. Sana nakatira ka na lang sa Palestine. Nagagalit ulit. Sorry kaya hindi ka nagagalit pala. Yeah, bros, no chiral. Live na yan. Po, live na yan. Ito ulit. Si Gay Kwon. Gay ba yun? No ba to? Pangalan niya. Gay 11-6. Stila brain rot. Ganon. Oy, tulungan natin si Silan. Team Silan na lang tayo, oh. Buy man. Ay, wala. Kala nyo, Oo. Oy, tulungan kita, Gusto mo? Yan, tulog, natutulog ako, Gusto ko magtulong sa'yo lang. Ay. Yun, yan na, tulong. Asar na to, Oy, dami mong islands! Ikaw ba si Philippines? Hindi kang Philippines ko. Yan natutulog kita. Yan gagalit lagi, galit. Ay. Yay! Ito, Taasarin na lang natin si DJ67 ba yun? Brain rot. What the heck? Yan na. Dito pa. South. Para mas magalit pa pag ito. Love, enjoy daw. Love, enjoy daw. Bye-bye.